sorry. Oh my God. Nakaka-hurt yun sa ano. Ay, tanggulang. Yun na yung van ko. Yung van ko, ayan na. Tara na. Ano ba yun? Yun na yun, ma. Nirenta ko yan eh. Ayan ba yun? Punta tayong ano. Ano ba yun? Oo, yan yun. Bobo to. Di nakikisa pa. Ma. Let's cheese.